Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda prenses bebeğimin ayakkabılarının yapılışını anlatacağım. Papatya bebeğimle aynı ayakkabı modeli. Bakın şöyle göstereyim. Aynısı, yalnız burada yeşil yerine sarı kullandım. Bu renk ipim de farklı arkadaşlar, elbisenin renginde. Renklerimiz farklı ama modelimiz aynı. Şimdi birazdan size papatya bebeğin ayakkabı yapılışını ekleyeceğim videonun arkasına. Oradan yapabileceksiniz. Önce ayakkabıyı yapın arkadaşlar. Niye önce ayakkabıyı yapın? Bebeğinize elbisesini giydirdiğiniz zaman şu bel kısmına giydirip boyunun uzunluğunu ayarlayın. Bakın tam ayakkabının ucunda. Yani ne çok uzun ne de çok kısa. Yani bu şekilde yaptım ben, uzunluğunu ölçerek bebeğimi giydirdim, ayakkabılarını da giydirdim. Daha sonra uzunluğunu ayarladım. Ayakkabı yapımıyla bu videoya devam ediyorum. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi ayakkabısını öreceğim arkadaşlar. Ayakkabının ikisi de şu kısma kadar aynı. Düğmesini bile diktim ben arkadaşlar. Bu kısma kadar iki ayakkabı aynı olacak. Aynı şekilde örülecek. İki tane taban örüyoruz. Bu taban ayrı burada ördüm arkadaşlar. Bu tabanın aynısından şimdi krem renginle öreceğim. Ve onunla tamamlayacağım. Bu burada kalsın. Böyle taban için plastik parça kesiyorum. Tam ölçün arkadaşlar. Şöyle 2 adet bundan keseceksiniz. Plastik parçalarımızı böyle dondurma kutularından kesebilirsiniz arkadaşlar. Kesip hazırlayın. Krem rengi ipimi aldım. Bu renkle yapacağım. Yine 2,5 milim tığ kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. İkinci zincirden başlıyorum. Burayı çift yapıyorum. Çift. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne tek tek ördüm. Son sık iğneye geldim. Son sık iğneye batıyorum. İkincisini yaparken ipimi döndürüyorum. 2, 3, 4, aynı yere 5 tane yapacağım. 5 tane aynı yere yaptım. Şimdi zincirin diğer tarafına geçiyorum. İpimi de yürüteceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne ördüm. Son boşluğum burada. Ona çift yapıyorum. Bakın ilk sık iğnem burası. Oraya bağlantı yapıyorum. İlmek kaydırmayla bir tane zincir çekiyorum. Sayım 21 sık iğne. Şimdi buradan hemen aynı yere batıyorum. İlmek kaydırma yaptığım yere batıp bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ördüm. Şimdi şu 5 tane aynı yere yapmıştık. Onların her birine 5 çift yapacağım. Yani her birine çift yapacağım. Toplam 5 tane çift yapmış olacağız. İkinci çift, üçüncü çift, dördüncü, beşinci çifti yaptım. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ördüm.
çift yapıyorum, tek yapıyorum. Bir çift, bir tek yaptım. Şimdi bakın burada şuna bağlamıyoruz. Orası ilmek kaydırma yeri. Şuna bağlıyoruz arkadaşlar. İlk sık iğnenin halkasına. Bakın. İlk sık iğnenin halkasına bağlıyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. 1 2 yan yana 2 tane ördüm. Üçüncüsüne çift yapıyorum. 2 tek, bir çift. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ördüm. Şimdi o 6 burada kalıyor. Bir tek, bir çift. Bakın. Bir tek, bir çift. Beş kere yapacağım bunu. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Son kez bir tek, bir çift. Bir, iki, üç, dört, beş, 6 tane ördüm. Tek tek. Sıradakine çift yapıyorum. Ve 2 tane yan yana sık iğne yapıyorum. Bakın burada ilmek kaydırma yaptığım yer burası. İlk sık iğne de burası. Bir tane zincir çektim. Sayım 28 ve 35 oldu arkadaşlar. İkinci sırada 28'di. Bu sırada 35 sık iğneye çıktı. Şimdi tabanın son sırasını yapıyorum. 2 tane zincir çektim. Üzerine doluyorum. Üzerine doladım. Aynı yere batıyorum. Tekli trabzan. Yanındakine 2 zinciri saymıyorum. Yanındakine 3 tane tekli trabzan yaptım. Şimdi üzerine doluyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Çift yapıyorum buraya. 3 tek, bir çift tekli trabzan yapmış oldum. Şimdi üzerine doluyorum. Buradan başlıyorum. İkili trabzan yapacağım bu kez. İkili trabzan. 1 2 3 4 5 ikili trabzan örmeye devam ediyorum. Bakın 5 oldu. 6. Şu kısmı ikili trabzanla tamamlayacağız. 6 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi üzerine doluyorum. 6 burada kalıyor. Yani saymıyorum onu. Tekrar saymaya başlıyorum. 1 2 tane trabzan, üçüncüsüne çift. 2 tane yan yana tek, sonra çift. Devam ediyorum. Yine 2 tane yan yana tek tek ikili trabzan, üçüncüsüne çift. Yani 2 tane ikili trabzan. Bunu 5 kere yapacağız. 2 kere oldu. 1 2 tane ördüm. Üçüncüsüne çift yaptım. İkili trabzan. Tekrar 2 tane yan yana ördüm. Sıradakine çift yaptım. 2 tane yan yana ördüm. Tek tek. Sıradakine çift yaptım. Devam ediyorum. Tek tek öreceğim 6 tane.
2 3 4 5 6. Şimdi üzerine doluyorum. Çakma trabzan yapacağım. Yani tekli trabzan. Üzerine doladım. Sıradakine tekli trabzan. Bir tane daha. Çift. Şimdi tek tek örüyorum. Tekli trabzan. 1. Sıradakine 1. Buna da arka arkaya 3 tane ördüm. İlmek kaydırma ile ilk tekli trabzanın üzerine bağladım. Bir tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar, iki taban aynı olacak. Bunu sonra öreceğiz. Şimdi bunu bitirdikten sonra bundan aynı buraya kadar yeşille öreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben buna devam ediyorum. Bunu bitirdikten sonra ya da şimdi örün, yani fark etmez, örüp hazırlayın. Biraz ip kalması gerekiyor, hemen kesmeyin ipini. Şimdi buradan ayakkabıyı öreceğim. Bakın şu anda burayı ördüm. Ayakkabıyı öreceğim. Şu kısmı öreceğim. Bağlantı yaptığım yere batıyorum. Sayım 42 sık iğne. Burada 42 sık iğne. Şimdi buraya arka lobuna battım. Bir zincir çektim. Bakın. İlmek kaydırma yaptığım yerin arka lobuna batarak sık iğne yapıyorum. Buradan başlıyorum. Her birine bir tane yapıyorum. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun arkasına da batılıyor. Böyle tek kanadı olmuyor. Tek kanadını da batabilirsiniz. Ayrılıyor o zaman biraz ama burada böyle bir imkan var. Trabzanlarda böyle batabiliyoruz arka lobuna. Direkt zaten oraya gidiyor. 42 tane bu şekilde ön tarafta bakın tek halkaları kalıyor. Ortasından giriyorsunuz. Arkasına böyle içe doğru battığınız zaman zaten bu ikisini alıyor. Böyle devam edeceğim. ...42 tane sık iğne yapacağım. Böyle buraya kadar. Şimdi tamamladım sırayı. Yine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yere batarak 42 sık iğneyi 2 sıra daha öreceğim. Dümdüz normal batıyoruz. Bir sıra öreceğim, bağlayacağım, sonra bir sıra daha, toplam 2 sıra 42 sık iğne yapıp geleceğim. 2 sıra ördüm. 42 sık iğne. Yine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı yere batarak sık iğne yaptım. 1 2 3 4 15 tane yapıyorum. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tane sık iğne yaptım. Şimdi üzerine doluyorum. Bakın şöyle yandaki halkaya battım. Böyle yarım bıraktım. Eksiltme yapacağım. Üzerine doluyorum. Yandaki halkaya batıyorum. Yalnız trabzanla eksiltme yapıyorum. Yarısını çekiyorum. Üçünü birlikte topladım. Trabzanla eksiltme yaptım. Üzerine doladım. Yan tarafa geçtim. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi yine eksiltme yapacağım. Bakın aynı şekilde yan tarafa geçtim. Yarım çektim. Üzerine doladım. Yan tarafa geçtim. Yarım çektim.
ve topladım. Eksilttim, tek yaptım, eksilttim. Şimdi bir tane daha yanına yapacağım. İkili trabzan. Eksilt bir tane trabzan, eksilt bir tane trabzan. Şimdi önce bir tane trabzan yapıyorum. Burası tam ortası. Bir tane trabzan yapıyorum. Eksiltiyorum. Eksilteceğim şimdi bakın. Yarım trabzan. Yarım trabzan. Topladım. Yani şu ortada 2 tane olmuş oldu. Bakın eksilttim. Bir tane yaptım. Bir tane yaptım. Eksilttim. Tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Yine eksilteceğim. Yarım yaptım. Yandaki halkaya geçip yine yarım trabzan ve topladım. Şimdi buradan sık iğne ile devam ediyorum. Yandaki sık iğneye geçip 1 2 yine 15 tane var. 3 13 14 15 tane yaptım. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Eksiltme ile başlayacağım sırama. Bakın eksiltiyorum. Ve devam ediyorum. 1 2 11 tane öreceğim. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sık iğne yaptım. Şimdi eksiltiyorum. Sık iğne ile yapıyorum bu sırada eksiltmelerimi. Eksilttim. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar eksiltiyorum. Yandaki halkaya bir sık iğne. Bir sık iğne eksilt bir sık iğne, eksilt bir sık iğne yaptım. Şimdi yine aynı aşağıda yaptığımız gibi bir sık iğne yapıyorum. Eksiltiyorum. Yani ortada 2 tane sık iğnemiz oldu. Bakın burada. Burada sık iğne ile bitirdim. Burada sık iğne ile başladım. Bir sık iğne, bir eksilt, bir sık iğne, bir eksilt. Sıra sonuna kadar yine 11 tane sık iğne öreceğim. Sıra sonundan 2 sık iğne önceye kadar arkadaşlar. 11 tane örelim. On, 11. 11 tane ördüm. Şimdi burada eksilteceğim. Şimdi buradan itibaren bakın 2 ayakkabı da buraya kadar aynı. Şu anda aynı yerdeyim. Bunun tabanı yok. Tabanı da yapacağımız için yani aynı olacak. Tabanı da yerleştireceğim en son. Bunun tabanını da yerleştirdiğim için böyle. Buraya kadar bakın aynı. Aynı yerdeyiz şu anda. Bu sağ ayakkabı olacak. Bakın düğmesi yanda olduğu için sağ ayakkabı olacak. Şimdi ben sol ayakkabıyı yapacağım. Son eksiltmeyi yapıyorum arkadaşlar. Burada renk geçişi yapacağım. Toplamıyorum. Toplama işlemini yeşil iple yapacağım. Şimdi bağlantı yapıyorum ilk sık iğneye. Bakın burada ilmek kaydırma ile ilk sık iğneye bağlantı yapıyorum. Bu iplerimi güzelce sıkıştırıp şöyle düğümleyeceğim arkadaşlar. Sonra krem rengi ipimi kesiyorum.
Şimdi bu krem rengini burada yürütebilirim. Diğer yeşili de bu tarafta, birini o tarafta, birini bu tarafta yürüteceğim. Şimdi burada 2 tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Aynı yere batıp trabzan yaptım. Üzerine doladım. Sıradaki sık iğneye geçiyorum. İkili trabzan yaptım. Şimdi üzerine doluyorum. Sıradaki sık iğnenin üstüne çakma trabzan, tekli trabzan. Sıradaki sık iğneye sık iğne. 2 tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan, bir tane de sık iğne yaptım. Şimdi buradan ilmek kaydırma yapmaya başlıyorum. İki, üç, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 20 tane yapacağım. Yirmi tane ilmek kaydırma yaptım. Buradan başladım. Şimdi burada zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 20 tane. 20. Şimdi 9. sık iğneye batacağım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zincire batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Sırayla zincirlerin üstüne ilmek kaydırma yapacağım. Şimdi şu sıradaki sık iğneye batıp ilmek kaydırma yaparak devam ediyorum. Burası ilik ve ön pat oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane yaptım. 2, 3, 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Şimdi burada 4 tane sık iğnem kaldı. Şu ipi, burada ipimiz vardı arkadaşlar. O ipi buraya geçirip yürüteceğim. Bir tane sık iğne yaptım. Üzerine doladım. Yanına tekli trabzan. Üzerine doladım. Sıradaki sık iğneye ikili trabzan. Tekrar sıradaki sık iğneye ikili trabzan. Şimdi şu ilk ikili trabzanın üstüne batıp birleştirdim. Burada bir zincir çekeceğim. İpimi kestim. Şimdi arkadaşlar bu sol ayakkabı olacak. Bu sol ayakkabı. Bu da sağ ayakkabı. Bakın böyle düğmesi burada, sağ ayakkabı. İkisi de dediğim yere kadar aynı ördük. Yeşil yaparken sağ sol farkını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bunun yeşil sırasını yapacağım. Son sırasını. Şimdi sonda eksiltme ile bitirmiştik bu sırayı.
eksiltmeyi yapıyorum. Aynı diğerinde olduğu gibi. Toplama işlemini toplamıyorum bakın. Burada bırakıyorum. Yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ipimle topluyorum. Sonra ilk sık iğneye, sıranın ilk sık iğnesine geçip ilmek kaydırma yapıyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Şimdi şu ipleri sıkıştırıp düğümleyeceğim arkadaşlar. Diğerinde yaptığım gibi aynı. Ve buralarda yürüteceğim. Şimdi iki tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Tekrar üzerine doluyorum. Sıradakine batıyorum. İkili trabzan. Üzerine doladım. Yan halkaya geçip tekli trabzan yapıyorum. Son. Burada sık iğne yapıyorum. Daha sonra ilmek kaydırmalara geçeceğim. Bu sağ ayakkabı arkadaşlar. Şimdi burada 4 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Zincir çekiyorum. 20 tane zincirimi çekiyorum. Yine 9. zincire batacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9. zincire ilmek kaydırma yapıyorum. Zincirlerin üstüne aynı diğerindeki gibi arkadaşlar ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi buraya geldim. Bir tane yaptım. İlmek kaydırma. Burada yine şuraya kadar arkadaşlar 20 tane ilmek kaydırma yapacağım. Devam ediyorum. 3 20. Şimdi burada 1 2 3 4 tane boşluğum kaldı. Sık iğne yapıyorum. Üzerine doladım. Tekli trabzan. Üzerine dolayıp 2 tane yan yana ikili trabzan yapacağım. Şimdi ilk trabzanın tepesine bağlantı yapıyorum. Bir zincir çekip bitirdim arkadaşlar. Bu iplerimi içeriye iğne ile gizleyeceğim. İplerimizi gizleyelim. Şunları. Bunu da arkadaşlar. Şimdi bu sağ ayakkabı oldu arkadaşlar. Sağ ayakkabı bitti. Düğmesi de dikili zaten. Sol ayakkabının tabanını yapacağız şimdi. Sadece tabanı kaldı. Aynı tabandan, şu krem rengiyle ördüğüm tabandan yeşil ile öreceksiniz. Bakın buraya kadar, son sık iğneye kadar öreceksiniz. Daha sonra buraya birleştireceğiz arkadaşlar. Şu tabanın tarifi bununla aynı arkadaşlar. Videoyu biraz başa alıp aynısından yeşille öreceksiniz. Ve burada bırakıp bağlantıya geçeceğiz şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tabandan aynı bu tabandan yeşille öreceksiniz
ve burada birleştireceğiz arkadaşlar. Taban bittikten sonra. Bu ipleri arkadaşlar bu tarafa çektim. Çünkü şu içteki bazı ipleri bu tarafa çektim. Burada şimdi tabanı yerleştirince o içeride kalacak zaten. Şimdi ilmek kaydırma yapıyorum tabanın son kısmını. Sonra şöyle bakın burayı aşağıya getiriyorum. Yeşili. Şurası birleştirme yaptığım yer. Tek kanatları burada kalmıştı bakın. Şunlar. Onlarla tabanı birleştireceğiz. Şimdi bu tarafa çektim o ipimi. Bakın çektim. Yandaki halkaya batıyorum. Buradaki yandaki trabzanın 2 halkasına birden batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bakın her birine batacağız. Burada tekli trabzanlarımız vardı. Onların halkalarına batıyorum. Böyle. Her bir sık iğneyi karşılıklı birleştireceğiz. Böyle arkadaşlar. Şuraya kadar yapacağım. Burada plastik parçamı yerleştireceğim içine. Tam kapatmadan buraya kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Şuraya kadar. Aynı şekilde tamamlayacağım. Şimdi buradan tabanı yerleştirelim. Plastik parçayı. Böyle son ilmek de burada. İpimi kesmiştim. İğne takıyorum. Da düğüm atıyorum. Şimdi düğmemi de dikeyim. Şuraya. Düğmemi de dikip geliyorum. Ayakkabılarımız bitti. Çok cici oldular.
Şimdi arkadaşlar ayakkabıların içine çorap yapacağım ben. Daha doğrusu yaptım bir tane. Bakın böyle evde bulunan eski kullanmadığım çorabımdan denemek amaçlı yaptım arkadaşlar. Hoşuma gitti. Size de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde diktim. Çorabın şu lastik kısmını kullanıyorum. Ve burada ek olmadığı için bu kısmı kullanıyorum. Böyle şuradan çorabın boyunu size söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 6 santim. Burası 3 santim. Burası da 4 santim. Böyle 6 santim uzunluğunda. Şimdi bunu burası ters düzü. Tersini çeviriyorum. Böyle bakın arkadaşlar ince ince 2 kere geçtim. Şimdi böyle çevireceğiz. Çok cici oldu. Böylece bu videonun da sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.